Hallelujah. Kan Pathian min thiang thangṭha seh. Caan chia karlak ah caan ṭha Bawipa nih kan pek ṭhan tu zing zong online chungin thawngṭha bia hrawm ṭi awk caan ṭha kan petu kan Pathian nih sunparnak co ṭhan selaw. Thawngṭha bia a ngaitu zumtu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Cathiang kan rel colh ko hna lai. Tuzing ah thawngṭha bia kan i hrawm awk ca biatlang tar ka duhmi cu kannih cu a luatmi nufa kan si. A luatmi fapa rocotu kan si ti kha biatlang ka tar lai. Baibal biathiang ka rel lai. Galati a ngan pali a hme 28. Ka u le ka nau hna, Isak cu Pathian biakam thawngin Pathian fapa a si bantukin nannih zong Pathian biakam thawngin Pathian fa nan si ve. Hawi phungkel in hrinmi fapa nih Pathian thlarau thawng i hrinmi hrin a simi fapa kha a serhsat bantukin atu zongah hin a si. Sihmanhsehlaw Cathiang nih zeitindah a ti kha? Salnu le a fapa kha a fa ka ṭhawl hna, zeicahtiah salnu fapa nih a luatmi nu fapa he an pa ro kha i hrawm hlah seh, a ti a si lo mei? Ka u le ka nau hna, kannih cu salnu fa kan si lo, a luatmi nu fa kan si. Kannih cu salnu fa kan si lo, a luatmi nu fa kan si. Thawngṭha Johan a ngan pakhatnak. Thawngṭha Johan a ngan pakhatnak a hme pahranak khan ka vun rel lai. Cucaah cu caan ah cun bia cu vawlei ah hin a rak um ko. Amah thawngin Pathian nih vawlei hi a rak ser. Sihmanhsehlaw vawlei nih khan amah cu an rak hngal lo. Amah ram a simi ah khan a ra nain amah mi ciacia nih khan an rak cohlang duh lo. Asinain tlawmpal nih cun an rak cohlan i an rak zum i cu hna cu Pathian fa cannak nawl a pek hna. Pathian fa an can cu minung phung ning in a si lo i vawleicung hrinsor ning in a si fawn lo. Pathian hrimhrim kha an pa cu a si. Ka rel rih lai. Kan theih lengmangmi Baibal bia te a lar ngaimi si. Kuat khat Johan a ngan pathumnak a hme pakhatnak in Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt hi ruat hmanh u, a kan dawtnak kha a ngan tuk caah Pathian fa tiah ti kan si. Pathian fa ti lawng hmanh si loin a si in kan si hrimhrim. Hi ruangah hin vawlei nih a kan hngalh lonak cu a si. Pathian zong kha a hngal lo. Ka dawtmi ka fale hna, atu hin kannih cu Pathian fa kan si cang. Asinain zei kan lawh lai cu a fiang rih lo. Sihmanhsehlaw Khrih a langh tikah amah Khrih bantuk cu kan si lai ti kha kan hngalh. Zeicahtiah a sining taktak tein kan hmuh lai. A bia thluachuah a petu kan Pathian min thiang thangṭha seh. Thla ka cam lai. Dawtu kan Pathian Bawipa, kan i lawm tuk, kan ca na ṭha tuk le tuzing zong na ṭhatnak thlatang ah kan nunnak na kan huhphenhnak thawng tein ngandamnak kan co, caan ṭha kan hmu kho. Tuzing ah Bawipa na thawngṭha bia na fale kan sinah phuan na duh ṭhan. Na kan khamhnak a feh ning le fa kan sinak hi zungzal ca a si zia kha kan nunnak ah a thar tein na bia na kan cawnpiak ṭhan lai caah kan i lawm tuk. Sunpar le ngannak, thangṭhat upatnak vialte nangmah ta si dih seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in lunglawmhnak bia chim in thla kan cam kan Pathian. Amen. Kai lawm. Tu zing ah thawngṭha bia na nunnak ah na rak i ruah cia dingmi ka duhmi Pathian nih a kan khamh tikah Pathian nih khamhnak a kan coter i Pathian nih fa a kan ti tikah na ṭha, na ding, na fel, ka lung na ka ton ti zong in dinfel ṭhatnak in pa lung kan ton ruangah Pathian nih ka fa a kan ti bak lo ti kha nihin ni caan ah a amen tu zong nangmah na si lai i a si bak ko a ti dingmi zong na si lai tiah zumhnak ka nei. Tuchun ni ah na thei ding ka duh. Ṭhat caan i Pathian fa si i vun ṭhat lo caan paoh i si ti lo, vun ṭhat ṭhan paoh i Pathian fa si ṭhan ding phun kha. Na ruahnak zak rak si hram hlah seh. Nen nih Pathian nih a kan pekmi khamhnak cu Efesa a ngan pahnihnak a hme pariat zumhnak thawngin zaangfahnak in khamh nan si. Cu zong cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si. Zumhnak thawngin zaangfahnak in khamh nan si. Paul nih ka tuahsernak ruangah miding sinak co ning law, keimah tuahsernak in miding sinak hi ka co si ning law, zaangfahnak hi alak a si hnga. Zaangfahnak hi pakpalawng a si hnga. Velngeihnak kan timi pakpalawng a si hnga. Tuchun ni ah Pathian khamhnak a feh ning, Pathian khamhnak nih zei can dah a daih, paka comi khamhnak hi zei can tiang daih dah a si ti kha nangmah tein na nunnak ah na rak i fian ding le na rak i tah ding caah Jesuh min ka vun in cah duh. Tu lio ah online chan a si, Facebook chan a si, oh media chan a si, a phunphun Facebook ah caan vun ṭial i ca an vun chuahmi ah zumhnak pakhat cu a si ve. Khatlei mipa pakhat nih a pom ning pakhat cu a si ve. Cucu zei dah si tiah cun an palh an palh lo kan ti duhnak si loin nangmah nun ah na vun i fianmi kha a si ding ka duh caah Ah, khat lei kam an i thawh le nen nih Pathian nih khamhnak a kan pek ko. Pathian khamhnak kan co ko mi hi kan thlau khawh dakaw. Khamhnak hi a tlau kho. Kan ṭhat ti lo, kan fel lo, pa lung kan ton lo, din lonak kan tuah, Pathian nawl kan ngaih lo ahcun kan thlau ko lai dakaw an ti. Nin nih a ram thoknak te ah pahnih te vun ṭhen ta ka duh. Jesuh Khrih nih khamhnak a kan tuahpiak tikah Jesuh Khrih nih vailamtahnak in kan cai khamhnak a tuah tikah kan thlarau zungzal nunnak ca ding lawng hi a tinhmi si loin nifatin te kan taksa sual lakin zawtnak lak sifahnak vawleicung nih a chuahpimi thil vialte lak zong in nikhat hnu nikhat khamh a duh i cu lawng si lo kan thinlung zong hi ruahnak ṭhalo lakin tuar khawh lonak ngaihchiatnak lak maw lungfahnak lak zongin khamh cu chung zongin khamh a kan duh. Cucaah kan taksa khamhnak dingah a taksa hrimhrim in a tuar tuknak le vuaknak a tuar. Kan thinlung khamhnak ding caah Kesmani dum ah a thinlung kekkuai bakin a thlan thisen luang viar tiangin Jesuh Khrih nih thla cam i kan thlarau khamhnak ding caah ka pa ka thlarau na kut ah ka pek tiah rak ti le cucaah cun din ni ah Jesuh Khrih nih vailam i a tuahmi khamhnak hi thlarau khamhnak lawng a si lo, thinlung taksa khamhnak zong a si. Tuchun nih na thei ding ka duh. Cucu na tuah ahcun cu bantuk na si lai. Cucu na tuah ahcun cu bantuk na si lai. Na fel ahcun, na din ahcun Pathian pennak chung, vancung pennak chung na lut lai lo ti bantuk tete hna kan Bible ah tampi kan hmuh lai. Kan Bible tampi kan hmuh lai. Hi hi kan chim duhmi na ṭhat le vanram na kai lai. Na fel ahcun vanram na kai lai. Cheuhra cheukhat na pek khawh ahcun vanram na kai lai. Nawlbia na zulh khawh ahcun vanram na kai lai ti kha Jesuh nih a kan cawnpiak duhmi a si hrimhrim lo. Na taksa hrimhrim zong in thluachuahnak na don lai. Hi na taksa ram hrimhrim in thluachuah na dong lai. Amah belte nawl na ngaih lo i Bawipa nawl na ngaih lo, Pathian bia na pial tak i Pathian bia ning lo in na um ahcun hi na vawlei taksa hrimhrim hi khamhnak na co dingmi in na sung lai ti kha Jesuh nih cawnpiak a kan duhmi tu a si. Cucaah tuchun ni ah taksa khamhnak le thlarau khamhnak an cawh lai lo. Khamhnak zaangfahnak i kan comi nun le nawl nawlngaihnak nawl biazulhnak i kan comi thluachuah kha na cawh hrimhrim lai lo. Kha tuzing caan ah a sunglawi tukmi Pathian nih sinak a kan pekmi tampi chungin pakhat tein ka thlur lai i Pathian nih sinak a kan pekmi vancung rammi sinak, fa sinak, nupi sinak, tlangbawi sinak, siangpahrang fapa sinak, nawlngeitu sinak, a dihlak in Pathian nih sinak a kan pekmi a tam tukmi chungin tuchun cu pakhat te lawng ka thlur lai i Pathian nih fa sinak a kan pek. Nin nih Pathian fa na si maw? Si e. A sia cu Pathian fa na si cu na tuahsernak a si maw? Si bak hlah. Zumhnak thawngin zumhnak a neimi cu Pathian nih fa sinak a pek hna. Aw nih nih Pathian nih fa a kan tinak hi ka felnak phorhlawt ding a um lo. Cucaah cun Korin kuat khatnak a ngan pakhat a me 30 in a tanglei na rel tikah aho Ahohmanh phorhlawt a duhmi nih cun Bawipa le a tuahmi lawng kha i phorhlaw ko hna seh ti bak. Nihin ni ah kan din kan felnak, kan ṭhatnak, kan thil ti khawhnak ruang i van a kai ding khi si sual hna u si law Pathian vel a si hnga lo. Cucaah cun tuchun ni ah ṭhatnak, felnak, nawlbia zulhnak i vanram kai ai timmi cu zaangfahnak a tluktakmi an si. Farasi mi hna le Sadusi mi hna Rom miphun nih Pathian an rak ṭanh i palh ṭanh i Pathian an ṭanh bantuk kha si. Cucaah cun Baibal biathiang kan usa ten kan vun rel ta hmanh lai. Rom a ngan pahranak kha zoh hmanh. Ka u le ka nau hna nih ka phun hawi mi nih khamh si hna seh ti hi ka lungthin dihlak in ka duh hringhran ko. An ca Pathian sinah thla ka cam lengmang. Pathian a ṭanh ngaingaimi an si cu tehte ka khan khawh. Sihmanhsehlaw cu an ṭanh ning cu palh ṭanh a rak si. Nenia Pathian ṭanh ngang ṭung i palh diam a fawite. Na theih lai, Rom chan lio ah Paul hi Khrihfa rak hrem hna i Pathian a rak ṭanh bakmi a si nain Pathian a ṭanh ning kha palh ṭan a si ti van i fiang le a unau vialte hna kha a zaangfah hna i a tanglei ah me pahnih Pathian an ṭanh ngaingai ti an tete cu khannak cu ka sihmanhsehlaw an ṭanh ning palh ṭan a si. A me pathum Pathian nih zei lam in dah minung cu amah he a remter hna ti kha an hngal lo i anmah tu nih khan cu lam cu an i ser. Cucaah Pathian nih minung cu amah he a remter hna nak lam kha an cohlang duh lo. Minung nih hin mah felnak in Pathian he remnak lam i siam chom. Pathian nih amah he zeitindah a kan remter timi tu ruat lo. Ka felnak, ka dinnak, ka ṭhatnak in ka tuah khawh, ka fel khawh ahcun ka khamhnak ka co lai. Ka fel khawh lo le khamh ka si lai lo. Nawl ka ngaih lo le khamh ka si lai lo. Nawl ka ngaih ahcun khamh ka si lai ti phun i ṭhatnak i vanram kai ai timmi hi tuchun ni i chanthar Farasi mi hna le Sadusi mi hna ruahnak a si ti kha kan vun fian dingah ka duh. Pathian tu nih khin dawkaw minung le amah karlak ah remnak a kan serpiak cu. Pathian le minung karlak ah hin zeitindah Pathian nih remnak a ser timi tu ruat loin dawhaw anmah tu nih Pathian he i remnak ding lam kha an ser i cucaah cun Pathian nih a kan tuahpiakmi remnak kha an cohlang duh bak lo ti. Cucaah cun zeiti Galati a ngan panganak ah hitin a ti ṭhan cu Galati a ngan panganak a hme palinak nawlbia zulhnak thawngin Pathian he remnak hmuh aa zuammi cu Khrih sinin anmah le anmah an nan i ṭhen. Nawlbia zulhnak he, felnak he, ṭhatnak he Pathian lungton aa timmi cu nanmah le nanmah Khrih nih a tuahmi a velngeihnak chungin Khrih sinin nanmah le nanmah nan i ṭhen ko. Nannih cu Pathian vel leng a ummi nan si ko ti bak ko hi. Hihi cathiang si. Tuchun ni ṭha tein ruat hmanh. Nawlbia zulnak ṭhatnak in ahohmanh Pathian vel lung kan tong kho lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hitin a ti. Bawipa, Bawipa ka timi paoh nih vancung pennak an phan lai tinak si lo. Vancung khuami ka pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawng nih an co lai a ti tikah nihin ni ah minung nih pa duhnak kan tuah kho lo ti cu a fiang bak. Van kainak ding tlak tiang in pa lung kan tong kho bak lo ti a fian caah Pathian nih minung he i remnak ding caah hin amah nih remnak a ser ṭhan i Timote cakuat chungah hitin a ti ṭhan. Kha Bible te duhsa tein kan rel lai, kan chim dih manh zat kan chim lai. Timote cakuat pakhatnak a ngan pahnihnak ah hitin a ti. Ka rel lai, a ngan pahnih, a hme panganak, Pathian cu pakhat lawng a si i Pathian le minung kar ah remnak sertu cu Khrih minung Khrih Jesuh lawng a si. Pathian le minung karlak ah remnak a kan serpiaktu cu minung a si vemi Khrih Jesuh lawng a si. Pathian lung kan ton khawhnak ding caah kan cungah Pathian aa lawmh khawhnak ding caah cun Hebru ngan 11 a hme paruk ah zumhnak lo cun ahohmanh nih Pathian lung an tong kho lai lo. Nawlbia zulhnak thawng in ahohmanh nih thiam an co kho lo ti cu kan hngalh ti bak. Nawlbia nih tuah u a kan timi kan tuah khawh lo ruang i chiatserh dingmi a simi kanmah ai ah pei nawlbia tangah nuhrinnak in Jesuh Khrih cu vawlei ah hung chuah cu. Nawlbia hrawk ding a ra rua ti ka ruat hlah u. Profet phungbia vialte le nawlbia vialte a hrawk ding ah a ra rua tiah ka ruat hlah u. Nawlbia hrawktu ding le nawlbia a zul lo ding i a hrawktu ding a rami ka si lo. Nawlbia tlinter awk tu ah a rami tu ka si. Jesuh Khrih tu nih kan zulh khawh lomi nawlbia kha amah nih a tlinter i chiatserh kan sinak ding lakin Bawipa nih a nunnak pek in a kan khamh. Cucaah cu a zummi hna paoh cu Pathian fa cannak nawl kha a pek hna. Kha nihin ni ah thil pahnih te kan vun ṭhen ta lai. Jesuh Khrih thisen nih hin a kan tlanh i zumhnak thawng in khamhnak kan co i Jesuh Khrih thisen tlanhnak ruangah hin mi vialte tlanh kan si. Thleidan a um lo. Buddhist zong an tlanh, Muslim zong a tlanh, zumlotu zong a tlanh, vawleicung mi vialte kan dihlak tlanhnak ding caah Jesuh nih a nunnak thisen a pek. Asinain vawleicung mi vialte cu khamh kan si bak lo ti kha a theitu nangmah na si. Cu tlanhnak thawngṭha bia a thei i a zummi hna nih khamhnak an hmuhnak ding a si caah an theih lo ahcun an zumh khawh lai lo caah thawngṭha va chim u, tlanhnak thawngṭha bia va chim u. Zumhnak a neimi paoh cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih bia a kan cah kha si. Zumhnak cu Pathian lungtonnak a si. Cu zumhnak theihnak ah na ra i cu theihnak cu tuanbia chimnak in a si lo, miphun cithlah chimnak in a si lo, khi generation vawleicung history chimnak in a si lo i Jesuh Khrih kong thawngṭha chimnak an ummi si. Roma ngan pahra hme pahlei sarihnak ah zumhnak cu tuah dah, zumhnak cu theihnak in a ra i cu theihnak cu Jesuh Khrih kong chimnak in a ummi si. Dawtmi, nihin ni ah na neihmi zumhnak hi ruahchommi zumhnak ma si, Bawipa sin i kan comi zumhnak na si. Zumhnak kan ti lengmang mi hi a zumtu lei in a chuakmi si bak loin kan zumhmi pa zumhtlaknak in a rami si. Kan zumhmi pa zumhtlaknak an si. Nin ni ah khamhnak zumhnak kan comi, khamh zumhnak kan comi, zungzal nei nunnak kan comi hi kan zumhmi pa, kan zumhmi pa lei ah a hram aa bunhmi si caah kan Bible ah Korin cakuat cungah kan hmuh dingmi cu nan sin i ka chimmi thawngṭha bia hi nan lung aan pemtertu hna hi biathluan ṭha ṭha le holh dawhdawh in a si lo ti kha nanmah nih nan hngal. Nan sin i ka chimmi thawngṭha bia nan lung aan pemtertu hna cu Pathian thlarau a si. Cucaah nan zumhnak le nan ruahchannak cu amah Pathian ah a hram aa bunhmi a si ti bang. Nin ka zumhnak Tuan duh sang khamhnak ka co ko e. Zungzal nunnak cu ka ta a si ko e. Khoika hmun i ka thih tikah, zeitik i ka thih tikah, ka thih zongah, zei bantuk i ka thih zongah, zeitik hmanh ah kei ka cah hna a ngam bakmi cu ka zumhnak, fa ka sinak, rocotu ka sinak hi keimah ka ṭhat ka felfel lo ah si loin zumh a tlak bakmi Pathian nih ka fa a ka ti caah Pathian ka zumh bak le kei cu Pathian fa ka si ko. Mi vialte kan si lo. A zummi hna lawng Pathian fa cannak nawl a pek hna. Cucaah tuchun nih kan zumhnak le kan ruahchannak hi amah Pathian ah hram aa punhmi si. Tahchunhnak ah pakhat te ka vun fianter ta lai. Mi sifak ngaimi pa pakhat nih kha hawidawt vun i ruat ve. Ṭha tein vun i ruat ve hmanh. Misifak amah man ei awk a nei lomi pa pakhat nih keimah nih kaan cawm lai, rian pakhat hmanh ṭuan hlah, na duhmi paoh hung in lak tiah misifak ti na theih bakmi pa nih in ti tuah selaw na hna angam in na zum lai maw? Kan zum bak lai lo tiu kan dihlak in. Kan zum bak lai. lai lo. Zia kan cawm lai an kan ti ko mi cu na zumh ko lo hung kan ti hna selaw ai kei cu san ka tlai lo tuk mi cu, kei cu ka derthawm tuk mi cu, kei cu ka fel lo tuk mi cu, kei cu ka ral a chia tuk mi cu kan ti lai lo. Zeicah kan zumh lonak a chan cu a si pei a fak tuk cu a ka cawm kho lai lo ti ka fiang cu te. Kan zumh lonak kha kanmah in a hung chuakmi si loin kan zumh lomi pa a sifakmi pa sin i a rami a dirhmun kha si. Asinain mirum pa pakhat nih kan cawm lai vun kan ti hna selaw dawtmi e a si tak kai lawm kan ti lai, kan cohlan lai. Zei ruangah a rum cu te, a nei cu te, a ka cawm kho ding a si ti kan i fiang cu te. Cu can dawtmi tu sun ni ah Pathian hi zumh a tlak. Pathian nih ka fa na si, zungzal nunnak kan pek an ti ahcun ka fel fel lo, ka ti kho ti kho lo ti kha nangmah le nangmah rak i check hlah. Pathian zumh a tlaknak tu pemh hram hna usih. Cucaah cun pei Paul nih zeiti ka zumhmi ka hngalh. Cucaah cun zei bantuk harnak ka ton le zei bantuk ka ton zongah ka ning a zak ngai sai lo. Ka kut chung i a ka pekmi thil hi ka kut chung i a ka pekmi thil khi khi ni tiang ni donghnak ni tiang amah nih a ken khawh ti pei ka fian cu. Bawipa min thangṭha seh. Tuchun ni ah Pathian hi kan caah zumh a tlak dak aw. Na ca ka cah Pathian hi zumh a tlak dak aw. Ka u le ka nau hna, tuchun ah hin kan nih cu Pathian fa kan si. Ka u le ka nau hna, tu ah hin kan nih cu Pathian nih a kan dawt tuk caah Pathian fa tiah ti kan si. Pathian fa ti lawng man si loin a si in kan si hrimhrim. A mak tuk eh. Zeimaw caan i Pathian fa si, zeimaw caan i Satan fa si. Ṭhat deuh caan paoh Pathian fa ka si va ti, ṭhat lo deuh caan paoh hell ka tla lai va ti. Khamhnak man i mah nunnak in hnangamnak a pe kho lomi khamhnak ka co ti ṭung i thinphang dedawi um, ka ṭha lo sual lai le ka fel lo sual lai le khamhnak ka co lo sual lai le ti i thinphang dedawi a um ding ah Bawipa nih khamhnak a kan pekmi kan si lo te. Kan comi khamhnak hi a fel bakmi khamhnak, a suar si bakmi khamhnak, a suar in a um bakmi, a fel bakmi khamhnak pei a si cu. Dawtmi zaangfak tukmi Khrihfa na si sual maw? Nihin ni ah na ṭhat lio ah maw Bawipa nih an khamh? Na fel lio maw Bawipa nih an khamh? Na ṭhat ruang maw Pathian nih ka fa an ti? Sinai sai hlah e. Ka sual cuahmah lio ah. Cucaah cun pe Roma ngan panga nak ah zeihmanh lo kan si lio ah Pathian nih Khrih cu kan ai a thi. Maw zeihmanh a tuah kho lomi kan si lo Bawipa nih kan dawt. A ral kan si lo Pathian nih hawi ah kan ser. Ṭhatnak i van kai ai timmi le na ṭhat lo ahcun khamhnak na sung lai. Na fel lo ahcun khamhnak na co lai lo. Ti phun i cawnpiaknak a ummi pawl hi aw. Farasi mi hna nih Jesuh an rak doh hi an mawh lo te. Farasi mi le Sadusi mi nih Jesuh an rak an rak doh hi an doh lo an rak doh hi an mawh bak lo te. Zeicaah Jesuh nih cun zaangfahnak a uar. Kan nih sorry Farasi mi le Sadusi mi hna nih cun tuahsernak lo ten uar tikah an i kalh tuk mi cu an i kalh tuk mi cu. Dawtmi nihin ah hin aw Pathian fa na sinak hi na ṭhat chung ca lawng a si lo fawh. Amah belte na theih ning ka duh. Pathian fa na si cang caah rocotu zong kan si. Thluachuahnak nikhat hnu nikhat in dong ding le hi kan taksa hrimhrim i Bawipa nih khamh lengmang duh caah nawl ngaih nun tu cawng law nifatin ten Bawipa nawl ngai law a nawl na ngaihnak nih hin hmuh theih hmuh khawh hmuh khawh lomi thluachuahnak thinlung ram thluachuahnak taksa ram thluachuahnak kha Bawipa nih nikhat hnu nikhat in an pek lai. Cu nawl kan ngaih ruangah van kan kai lai tinak a si bak lo. Vawlei cung kan taksa nifatin te i khamh kan si lengmang nak ding, khamh cangmi kan sinak kan i fiang, nifatin ten khamh lio lengmang mi kan si rih lai i a ra lai dingmi caan zong khamh lai dingmi zong Bawipa nih kan nunnak ah cu vialte a chiahmi kan si caah nawlngaihnak he Bawipa sinah kan ke kar ko hna usih. Kha ka kir lai. Kannih cu salnu fa kan si lo, a luatmi nufa kan si. Sal nufa le a luatmi nufa cu hmun khat ah ro an co kho lo. Tuzing caan ah tuchun ni ah na thei ding ka duh. Pathian nih ka fa a kan ti tikah minung phung i hrinmi si lo, taksa duh ning i hrinmi zong an si lo. Pathian hrimhrim kha an pa cu a si. Pathian hrimhrim kha an pa cu si. Cucaah cun kannih cu Jesuh Khrih he hmunkhat ah ro a coṭi dingmi kan si cang tiah kan Baibal Cathiang ah Galati a ngan palinak a hme paruknak ah khan kan von rel ta lai. Pathian fa nan si caah khan Pathian nih a Fapa Thlarau cu nan lung chungah a run thlah i cu Thlarau nih cun Pathian fa nan si caah Pathian nih a Fapa Thlarau cu a chim duhmi hi nih zumnak in Pathian fa a si cangmi kan chungah Pathian nih a Thlarau cu a run thlah i Cu thlarau nih cun ka pa, ka pa ti in a au. Hallelujah! Pathian ka pa kan ti khawhnak hi kan felnak thinlung a si lo. Kan rak ṭhatnak thil ti khawhnak a si lo. Pathian ka pa ti kan au khawhnak hi Pathian nih a kan pekmi thlarau thawng an si. Cu thlarau nih cun Pathian cu ka pa, ka pa ti in a au i cucaah sal nan si ti lo, fa nan si cang. Cun Pathian fa nan si cang caah Pathian thawngin rocotu zong nan si. Hallelujah! Pathian thawngin rocotu zong kan si. Pathian nih ro a kan cotermi hi kan ṭhat chung ca si lo, na ṭhat chung na co lai ti si lo, zungzal a zummi paoh zungzal nunnak an ngei cang. Dawtmi nihin ni ah Pathian nih fatak a kan ti. Kha Jesuh Khrih he kan pa ai khat. Amen. Pathian fa kan si cang caah Jesuh Khrih he kan pa pakhat a si. Tuchan tuchun ni ah nang le kei Pathian ka pa kan ti khawhnak hi kanmah thinlung a si lo. Jesuh Khrih thlarau kan chung mi ruang a si. Cucaah Paul nih zeiti Galatia ngan pahnih ah Kei cu ka thi cang i atu i ka nunmi cu keimah si ti lo, ka chungah Jesuh Khrih a nung ka ti duhnak a si. Ka atu i ka nunmi nunning hi cu ka chung i a nungmi Khrih Jesuh tu a si. Kei cu ka thi cang. Khrih tu ka chungah a nung. Cu Thiang Thlarau in ka chungah Jesuh Khrih a nung cang. Thiang Thlarau kan ti lengmang mi hi bia cu thlarau ah kan chungah a vung cang i Pathian bia cu ka chungah a nung cang. Pathian thlarau cu ka chungah a nung cang. Cu thlarau nih cun Pathian cu ka pa, ka pa ti au i. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a zultu hna nih hitin an hal. Saya, Johan nih cun a zultu kha thlacam a chimh hna. Nang cu thlacam zong na kan chim bal lo an ti tikah Jesuh nih a si hitin thla nan cam lai, vancung khua i a ummi kan pa nan ti lai. Vancung khua i a ummi kan pa nan ti lai. A ti kho dingmi cu Pathian fa a simi lawng an si. Ninniah vancung khua i a ummi ka pa ti thla kan cam khawhnak hi ka pa ka ti khawhnak hi aw keimah felnak a hrinmi ka si lo cu, keimah ṭhatnak hrin ka si lo cu, ka nu ka ti khawhnak le ka pa ka ti khawhnak hna hi ka nu le ka pa nih an thisen dihlak tein an ka hrinmi ka si le aw cu ka nu le ka pa fa ka si ti ka van i hngalh bantuk te khan ni nih Pathian nih a dawtnak a vel tein Fapa Jesuh Khrih thisen in a hrinmi a fale hna nangmah le keimah, Thiang Thlarau nih a hrinmi Pathian fale hna nangmah le keimah, Pathian cu ka pa kan ti khawhnak hi kan chung i a ummi Khrih Thlarau thawk tein a si. Cucu chan chan khat ca lawng a si lo. Kum 70, kum 80 a daih ding men lawng a si lo. Zungzal, zungzal si. Vancung khua ummi ka pa, na min thang ṭha ko seh. Ka pa zungzal in fa na ka ser ca kai lawm tuk. Cucaah cun maw vawlei sualnak cung i ka tlonlen sualnak hnga lo hi a chuak lengmang mi tuah khawh tuah lo khawhmi sualnak lakin nifatin te na fa hi ka veng tiah ka pa sinah nifate thla kan cam i kan pa sinah kan hal lengmang. Ka pa kai lawm tuk. Ka pa kai lawm tuk. Cucaah cun ni nang le kei cu Pathian fa kan si caah hitin ka von chim lai. A tawinak tein Jesuh Khrih he unau dawh kan si cu, roco ṭi hawi dawh kan si cu. Mu Jesuh Khrih he kan pa ai khat. Jesuh Khrih kan pa ai khat pa pakhat chung hrinmi fapa pa pakhat chung in a chuakmi fa kha Rom a ngan pariatnak ah man rel ta lai duh sa ten Rom a ngan pariat a hme pakul le Pakuanak ah Pathian nih a thim ciami hna cu a fapa bantuk kha an sinak lai a dang tein a thleidan hna. Cucu unau rual tampi lakah a fapa cu an upa bik a sinak hna caah a si. Unau rual tampi lakah a fapa cu an upa bik a sinak hnga ding ca si. Cu caan in nih kan Bawipa Jesuh Khrih cu unau rual vialte lakah hrin hmasa bikmi fapa. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu unau rual vialte lak hrin hmasa bikmi fapa. Biathlam a ngan pakhatnak kan rel ta rih lai. Rebethlam a ngan pakhatnak a me panga Jesuh Khrih cu zumh awk a tlakmi tehte hrin hmasa bikmi fapa thihnak in thawhter a simi a si. Hi vawlei cung siangpahrang na a uktu zong a si fawn. Ninnia kan Bawipa Jesuh Khrih cu hrin hmasa bikmi fapa Pathian fa kan sinak ah hin aw Jesuh Khrih he kan pa ai khat dok aw. Jesuh Khrih he kan pa ai khat ko. Cucaah cun Kolosa cakuatnak a ngan pakhat a hme hlei nga a hlei riat te hna na rel tikah Jesuh Khrih cu hrin hmasa bikmi fapa a si kha maw philh lai cu aw ti tiangin Paul nih a mi hna Khrihfa mi hna sinah ca a kuat hna. Dawtmi cu ca cun mu Hebrew a ngan hlei khatnak ah hitin a ti cu. Hebrew a ngan hlei khatnak a hme sorry Hebrew a ngan pahnihnak Hebrew a ngan pahnihnak a hme pahlei khatnak ah hitin a ti cu. Minung cu an sualnak kha a ngaihthiam hna. Minung cu an sualnak kha a thenhpiak hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih minung kan sualnak vialte cu Pa thinlung i sualfa kan sinak vialte cu Jesuh thisen in a kan thenhpiak. Minung sualnak a thenhtu le an sualnak a thenhpiakmi hna minung cu minung sualnak a kan thenhpiaktu kan Bawipa Jesuh Khrih le an sualnak a thenhpiakmi hna nangmah le keimah minung cu ti an bu hnih in an pa cu aa khat ko. Minung sualnak a kan thenhpiaktu kan Bawipa Jesuh Khrih le kan an sualnak a thenhpiakmi nangmah le keimah hi kan bu nih in kan pa cu ai khat. Jesuh Khrih nih ka pa a ti bantuk ten kannih zong nih Jesuh thawng tein ka pa kan ti khawh ve i Pathian nih ka pa kan tinak aw kha e tiah fapa aw theih bantuk tein a kan theihpiak cangmi kan si. Hallelujah! Cu Pathian fa kan sinak cu na ṭhat chung ca si lo te, na fel chung ca ding si lo te, zungzal timi cu a dong lomi mi su. Zungzal zei can dah a dai? A dong lo. Zungzal a dong lo. Ne mi tampi nih kan i thawh. A dong lomi zungzal nunnak a ri kan khiah ciammam cu te. Cuchun nih zungzal na neihmi Pathian fa na sinak hi zei can dah a dai tiah mipa pakhat hal si lo zungzal a sia cun na thih tikah vanram na kai lai maw ka thei ve bak lo zei ka lawh lai ka thei rih lo te ka ṭhat peng ahcun ka kai ko lai ka ṭhat lo ahcun ka kai lai lo zeicahtiah kan Bible ah a dongh tiang a hmunmi cu khamh an si lai ti ca a dongh tiang ka hmunh lai le hmunh lai lo ka thei lo kan ti le kha Bible bia na kha a ping ma la lai ci aw a dongh tiang a hmunmi a timi kha aw zaangfahnak caan a chim duhmi si lo cu kum sarih harsatnak chung i kan ton te an ton te dingmi kong hi Jesuh nih a chimmi dawh si cu. Cucaah cun maw dispensation zong i ṭhen thiam a hau cu aw caan tete zong i ṭhen thiam a hau pah cu kha khaka caan ṭhennak a chim ka timhmi si lo. Na van thei dingah an sualnak a thenhpiaktu hna le an sualnak a thenhpiakmi hna minung cu an bu nih in an pa cu aa khat ko. Jesuh Khrih he pa pakhat kan si. Hallelujah. Kan Bible zoh hmanh Abraham nih fa a hrin liangluang ko hna. A tawinak tein kan thlur cemmi ah Abraham nih hin aw fapa tampi a neih cu Keturah sin zong fapa paruk a neih hna cu Abraham nih nupi pi thum a neih hna Sarah le Hagar le Keturah a neih hna i Keturah kong kan van langhter duh lai lo Ismael le Isak timi te lawng in kan van langhter lai. Abraham nih a neihmi Ismael cu Pathian nih rocotu a chiahmi si lo. Isak biakamnak fa lawng khan rocotu a chiah. Abraham fa paohpaoh hi Abraham fa an si dih theng lo ti bak ko cu. Abraham nih a hrinmi paohpaoh hi Abraham fa an si dih theng lo. Biakam i hrinmi fa lawng Abraham fa cun si. Vawleicung mi vialte hi Pathian fa kan si dih lai lo cu te. Pathian a zummi hna lawng fa sinak a comi a pekmi zumhnak a cohlangmi hna lawng pei Pathian fa an si ko cu. Dawtmi nin nia cu ruangah cun ti Jesuh nih ka unau hna ti i kawh kha a ning a zak lo. Hi bia kan vun chim le kan hawinu pakhat le bang nih cun a pemh tuk lawmmam le siapa cuti a si ahcun thla kan cam tik zongah hin aw kan Bawipa Jesuh Khrih min in kan in hal ti lawng hmanh si loin ka unaupa Jesuh min in kan hal ti zong hi a poi hnga me maw ti tiangin thuk taktak in a lak. Ka chim duhmi tu cun nih kan nih cu Jesuh Khrih he u le nau kan si, rocotu kan si, Khrih rocotu, Khrih nih pa ro a co bantukin kan nih zong nih pa ro kan co ve lai ti kha dawh biatak cu si cu. Cucaah kan nih cu zungzal ca Pathian nih fa a kan ti cang. Khrih he kan pa Jesuh Khrih he kan pa ai khat. Johan thawngṭha bia ngan pakul a hme hlei sarih kan vun rel ṭhan rih hman lai. Thawngṭha Johan a ngan pakulnak a hme hlei sarih ah Thawngṭha Johan a ngan pakul kha na Bible te kha vun kau ve law vun rel hman siu. A hme hlei sarih Jesuh nih cun ka tlai peng ko tuah hlah. Zeicahtiah ka pa sinah ka kal rih lo, ka kir rih lo. Sihmanhsehlaw ka unau pawl sinah khan va kal law ka pa le nan pa, ka Pathian le nan Pathian a simi sinah khan ka kal lai a ti tiah va chim hna tiah a ti. Ka unau pawl sinah timi ka zei na si? Jesuh Khrih a zultu hna, zumtu hna pawl khan si. Zumtu hna pawl khan si. Cu hna pawl sinah va chim u. Mary, ka unau pawl sinah khan va chim hna law, ka Pathian le nan Pathian, ka Pa le nan Pa a simi sa sinah khan ka kal lai a ti tiah va chim hna. Jesuh Khrih zultu hna, Jesuh Khrih nih a unau hna simi, tuchun nih nang le kei hmunkhat te zumtu vialte u le nau, rualchan, chungkhar pakhat te i a tlongṭimi kan si. Kan pa pakhat dawk a si cu. Kan pa pakhat dawk a si cu. Dawtmi tuchun ni ah Pathian nih a kan khamnak a fek tuk. Kan ṭhat chung a daih menmi lawng a si lo, zungzal bak a si, zungzal. A si ahcun ka thih hlan lo ka ṭha bak lai ti amah khangmi ho thla um. Ka ṭha ka, ka thih hlan lo ka fel peng lai ti amah khangmi ho dah um. Ṭha peng ding ho ma amah kan khang lo. A sual bak mi minung kan si. Thinlung ram in kan sual, tuahsernak ram in kan sual, hmurka ram in kan sual, mit zohnak ram in kan sual, hmuhmi in kan sual, hmuh lomi in kan sual, mi theih in kan sual, mi theih lo in kan sual cu teh. A ṭha dingmi pakhat hmanh kan um lo. A felmi pakhat hmanh kan um lo. Pathian hmai ah ho thla ding ngam lai, ka ding ti ho dah a ti ngam lai. Tuchun ni ah ka ṭhat poah cun khamnak ka co, ka fel lo pong khamnak ka co lo na ti i na ning a hngal tuk bia si. Mining hngal pawl bia si kha. Ṭha tein ruat hmanh. Hlan lio ah kan i cu ngakchia kan vun zei kan tila mi nih an chimmi taktak cu kan vun thei dih lo nain kan theimi nih khat te ah hrin ṭhan cu ning hngal a si. Zeiti me kan thih hlan a kham kan i fiang nan ti khawh. Thih hlan a kham i fian cu ning hngal bak si ko. Ka ṭha peng lai ti amah i khan bantuk a si an rak ti le zapi tampi cu thinlung a vaivuan. Aw si tak ne ṭung a ṭha khomi kan si ṭung lo fel khomi kan si ṭung lo me Kan ṭhat lo ahcun khamh kan si lai lo le tiah thinphan rak um seh. Tahchunhnak an rak kan lak piak a hmaan ngaimi ko khi a lo. Tanghra camibuai phit he an kan tahchunh piak. Tanghra camibuai nan phit tikah result a chuah hlan ah hin ka awng cang tiah ahohmah aamah a khan ngam an rak kan ti. A se a lo tuk tiu. A se ai a si tak. Eh vanchiat ahcun sung khawh pei si cu. Camibuai a chektu hna palh sual hna selaw ka sung ko lai te. Tanghra camibuai phit le khamhnak hna an rak kan tahchunh piak le a lo ngai. Tanghra camibuai a result a chuah hlan mi ka awng na ti khawh lai an rak kan ti. Hei ka dua khana ka ma zum cicin lai cu kha ti zong khan a si lo cu. Tanghra camibuai phit he ai lo lo. Na theih dingah kan khamnak ah tanghra camibuai phit he ai lo lo. Tanghra camibuai phit cu aw thiam lo zong a fawi te zuam lomi ca ci a huam lomi cun sung ko lai hmete. Thiam hua la phi mi cun sung ko lai hmete. Thiam tuk ko bu zong pakhat te palh sual sung si ko cu. Bata panga pali panga kung thu mu man la pakhat te na sung sung si ko cu. Asinain cu thil cu thiam le thiam lo cung ai hngat. Vanchiat vanṭhat cung hna ai hngat. Asinain aw kan khamhnak cu thiam le thiam lo cung ai hngat mi si lo cu. Kha hitin si tuah seh. Na camibuai phit dingmi vialte kha a ca a chektu ding sayaci nih a thiam na thiam lai lo tiah hngalh caah amah nih an phit piak dih le amah nih an ṭial piak dih le a dihlak in a phi vialte phi hlua vialte amah nih ṭial dih mekhun vialte amah nih ṭial dih le na, na, na min le na khung nambat ah nangmah min a ṭial i na khung nambat a ngan le sa sit ṭha na va kuat tuah selaw te ka sung lai tiah na zum hnga maw? Ka ong hnga maw ong lo tiah na ti hnga maw? Ti nai sai hlah. Zeicah keimah thiamnak si lo. Ka ong bak kan ti ngamnak a chan cu zeicah siaci nih a thiam bak mi nih pei a kan phit piak fam cu. Dawtmi nih hin ni caan ah van ka ta se zungzal nunnak ka ta si kan ti ngamnak hi zu mun sam nih kan rak um lio ah vawleicung taksa nomhnak le nomhcennak mun kan rak um lio tein Bawipa nih kan ca pei a kan phit piak le a kan tuah piak le mitling ah kan co le aw cu thil tinak cu zumnak in ka cohlan cang caah kei zong zungzal nunnak ka ta a si kan rak ti bungseng in pei kan hrin ṭhan cu zumhun in pei kan hrin ṭhan cu kham kan i fian cu kan rit cuahmah buin pei khamnak kan i fian cu. Dawtmi nihin ni ah zeihmanh lo kan si lio in pei Bawipa nih kan dawt cu. Ṭha tein ruat hmanh aw. Na fel ruangah khamhnak co ding si ahcun aw Pathian hmai kan khap te lai lo van kan kai tikah Pathian nih kan sawh chih te lai cu. Kan Laimi le bang ai uahmi phun kan si lo. Ṭhatnak i vanram kai si sual ce si lo vancung ah hin Pathian nih um awk hngal lo kan tuah lai. Nangmah thawng an si lo aw ka zuam ṭial mal le ka fel ṭial mal le ka vun ti ṭial mal le tupi hmawng tang thing ding ka ding le a zeihmanh catlap rang i thisen ai neh lomi zeihmanh an hawng pe lai neh lomi bantuk ten dawh ka fel ṭial mal le cheuhra cheukhat ka pek le rawl ka ul le thla ka cam le fawh na sinah ka hung phak hi kan ti hnga le Pathian hi kan nih sawh hnga. Dawtmi tu chun a ṭha tein ruat hmanh. Na felnak ruangah khamnak na co lai maw? Co bak hlah. Hman tuk. Asinain nawl na ngaihnak ruangah vawlei cungah thil ṭha na tuah ruangah dinnak na tuah ruangah thluachuah na dong lai ma dong bak. A nawl na ngaih lo ahcun na tuhmi na zun lai. Na tuhmi na zun lai. Tisa na tuhmi tisa na zun lai, thlarau tu thlarau na zun lai. Cucu Pathian bia te si ko. Cucaah cun dawtmi tu chun ni amu zungzal nunnak kan conak velngeihnak khamhnak le Khrihfa nun ni fatin nun tuahsernak cawh ti hlah. Cawh hlah, then thiam. Kan pianthar tikah Pathian dawtnak kan hngalh tikah zaw kho lo ding in kan hrin ṭhan lo. Hi ṭuan duh sang taksa hi a zaw kho. Hi ṭuan duh sang taksa a thi kho. Ṭuan duh sang thinlung hi a zer kho. Mi a hua kho. Ṭuan duh sang thinlung nih mi a rawi khawh. Ṭuan duh sang a ka nih hin aw mi a chiatserh khawh. Mi ṭhat lonak a ceih khawh. Ṭuan duh sang a mit nih thil ṭhalo a zoh khawh. Ngaknu dawh a zoh khawh. Ka mit zong ngaknu sual ka zoh lai lo, ka thinlung zong hi thil sual ka ruat lai lo, ka taksa hrimhrim sualnak ka tuah lai lo tiah amah a khang ngangmi hohmanh kan um lo. Sihmanhsehlaw ka chim ngam bakmi le kan chim ngam bakmi le kan i fian bakmi cu zeitik i ka thih zongah vanram cu ka ta si, kei cu Pathian fa ka si ti cu kan i fiang bak. Cucu minung nih an kan fenh khi si loin Bawipa nih a kan fenhmi, Paul nih a chimmi cu aw ka chim lengmang mi thawngṭha bia hi minung sin i ka hmuhmi si lo cu, Bawipa sinin ka hmuhmi fawh a si cu a ti lengmang bantuk kha si. Dawtmi tuchun caan ah hin aw salnu fa kan si lo fawh, rocotu sal a si lomi nu fa dawh kan si cu, lakfa kan si lo cu, fatak dawh kan si cu. Cucaah cun kha Pathian fa simi cu Pathian nih a hnakkar ah tenh hna i fatak a simi cu Bawipa nih a ven hna i nun a chimh lomi fa an um lo. Pathian nih nun a chimh lomi fa cu lakfa pei an si cu. Dawtmi nifatin te kan nunnak ah hin aw kan palh sual tikah, dik lo i kan nun sual tikah, tuah lo dingmi kan va tuah sual tikah na thlarau nun hell ah ka thlak lai ti tu si loin na thluachuah co dingmi tu ka kan hum piak ṭhan lai i chimhhrinnak tu kan pek lai i na cung i ka lunglawmh lonak kha na cungah ka langhter lai dakaw ti te hi Bawipa bia si. Zo a donghnak te ah Pathian chiti thuh Saul cu Pathian a tluktak i Pathian duh lo ning in a um i Pathian duh lo zong in um ko hmanh sehlaw a thih ni tiang ah David nih a fian tukmi cu Pathian chiti thuhmi pa cungah ziah na kut na thlak ti tiang in a thihnak kong a hung chimtu pa kha David nih sual a rak phawt kha. A thih tiang dawh Pathian chiti thuh a si cu. Dawtmi tu chun nih a ten thei hman. Zei bantuk misual pa kan si, zei bantuk mitling lo pa kan si zongah Pathian nih ka fa a kan ti. Amah belte sual kan on lo, tlin lo kan on lo, vawlei cung taksa nunnak kan on si bak lo. Pathian nih a fa simi hna cu chimhhrin awk a tlak ti a ruah ning in an cungah nun chimhnak a langhter tawn, cawnpiaknak a langhter tawn dakaw. Dawtmi tu zing caan ah kannih cu Pathian fa kan si. Kha kuat khat Johan a ngan pathum am he pakhatnak na vun rel tikah ka u le ka nau na ruam Pathian he kan dawtnak zeitluk in dah ngan. Pathian nih kan dawt tuk ca Pathian fa ti a ti kan si. Pathian fa ti lawng man a sin kan si hrimhrim. A tanglei ah ka u le ka nau hna kannih cu Pathian fa kan si cang, asinain zei kan lawh lai bel kan hngal lo a ti caah aw khamh ka si lai bel ka hngal lo, ka si lai lo ka hngal lo tiin pei Paul zong le Johan zong nih a ti ko hi tiah an kan leh piak hoi le khakha rak si lo. Na theih ding ka duh ka u le ka nau hna, tu chun ah kannih cu Pathian fa dawh kan si cang cu. Asinain Pathian fa a si cangmi hna hi vawlei cung kan nun chung caan ah hin zei kan va ton lai le zei bantuk dirhmun kan va dir lai le zeitluk i hremnak kan ton lai le zei bantuk harnak kan ton lai hi kan thei lo dakaw. Zeicaah Khrihfami hremnak a rak fah tuk tikah hremnak kan ton lai, fahnak kan in lai, zei kan va ton lai cu a fiang rih lo hi. Asinain kan i fian bakmi cu ti kan Bawipa Jesuh Khrih cu a rat tikah amah bantuk te kan si ve te lai. Zeicahtiah amah cu a sining tein kan hmuh lai ti cu kan i fiang bak. Cucaah cun dawtmi cu ruahnak a neimi nih cun aw ti a tanglei ah Jesuh Khrih a thianhlim bantukin anih zong thianghlim tein a um awk a si. Thianhlimnak kong kan cawnpiak tik i vawleicung thianhlimnak kong, taksa thianhlimnak, thinlung ram thianhlimnak, hmur le ka thianhlimnak, mit thianhlimnak kan i cawnpiak tik zongah a van kainak ding zong in si loin aw nawlngaih nun tu a si le vawlei cungah Jesuh Khrih nih a palai a kan thlah bantuk tein vawlei cungah in Bawipa mui a langhtertu ding kan si zia tu kha philh hrimhrim hlah, ngan hrimhrim hlah. Pathian fa kan si cang caah kannih cu kan Pa Pathian bantuk te hi nikhat hnu nikhat in a ṭhang lengmang dingmi tu kan si. Dawtmi kan vun fian ding ka duh. Tuahsernak ruangah ahohmanh nih khamhnak kan co kho hrimhrim lo. Dinfelnak ruangah ahohmanh nih khamhnak kan co kho hrimhrim lo. Zumhnak in zaangfahnak thawng in khamhmi kan si. Kanmah tuahsermi pakhat hmanh ai tel lo. Kan tuahsermi tel selaw kan i uang lai cu te. Na ṭhat lo le na fel lo ahcun na khamhnak a tlau lai ti hna cu maw piangthar lomi, khamh ai siang lomi paoh nih kha kan chim. Theih ding ka duh. Pathian vel a zamtakmi, Pathian vel leng i a ummi Farasi mi hna, Sadusi mi hna, nawlbia lawngte ai bochanmi hna pawl i an cawnpiaknak le an kalpinak a si. Cucaah cun dawtmi tu zingah tawi tein kan nunnak i fiang seh ti ka duhmi cu kannih cu zungzal ca dingah Pathian fa kan si. Jesuh Khrih ah rocotu kan si ve. Kan dihlak in Pathian fa kan sinak hi ṭhat chung ca si lo, fel chung ca si lo, zungzal in a daihmi si. Kannih cu salnu fa kan si lo, sal a si lomi fa kan si, Hagar fa kan si lo, Beckham fa kan si. Pathian nih bia kan dihlak ca thluachuahnak a pek cang caah kan Pathian min thiang thang ṭha seh. Amen. Sile kan zapi te na donghnak a thlacamnak ka van nei ta lai, thlacam ta hna sih. Dawtnak le zaangfahnak in a khatmi a lianngan kan Pathian Bawipa na min thiang thang ṭha seh. Tu zingah minung nih kan i hlawhmi si hrimhrim lo, nangmah nih zumhnak thawngin na kan pekmi vel ruang te fa sinak kan co i cu fa kan sinak cu Bawipa kan Pathian ṭhat chung chan khat ca men lawng si lo i zungzal ta seh. Bawipa cu biatak na kan theihter ca kan i lawm. Hi biatak hi Bawipa a ngaitu vialte nih a tak in a theih i Bawipa kan Pathian pianthar hi khamhfian hi lungretheih si lo hnangam si. Cucaah hi biatak kan nunnak ah na kan fianter i Bawipa ṭhat chung ca lawngah fa na kan siter lo, zungzal fa kan sinak a thei a ngaitu vialte nih a tak in nun kan hman khawh cio nak lai thluachuah na kan pek cang caah na min thang ṭha seh. Tuchun hi online thawngṭha i hrawmmi vialte le zumhnak kan unau vialte dihlak cungah a dong lomi Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfah ṭhatnak le Thiang Thlarau umpi lamhruai in hngam daihnak cu tu le zungzal dong lo nan dihlak cung hmun camcin ko seh. Amen. Hallelujah.